Nah, dengar tak lagi? Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti mati. Yang takut lagi? Yang mana? Belah anu kayu atau manjat ke bolak tuh. Tak kalau nyoba pegang tak apa. Itu bahaya itu. Kalau suruh lari dari tadi enggak tak mau. Lah kabur kabur. Woi, pegangan. Pegang kayu Cepat. Hei. Naik. Jadi syarat kemarin. Pegang. Pegangan. Tak apa dah, setiap yang bernyawa pasti mati. Yang takut lagi? Kullu nafsin za'iqatul maut. Anaknya. Kalau lu majel takkan mati, jangan takut lagi.